Acha, tini mega health camp ro je wngmo. Khe bekhe bekhe ma doctor phaiha khe tini bekhe nang program bai abono sa sakna gani. Khakchangha puila o norok media sono tini ro chini loge maisuk tongo. Bo mega health camp himoma chwng taha kaha je chwngmo. Chwng uansukmo je Bubagra chini Maharaja chini Isor, je bini je twithaimungma, bini ideology khe chwng joto sio, nangkhruklaimungma ni bising se chwng jatino twikhukmai hwnwi. Nangkhruklaimungma se chwng baknai, abo bang khe se chwng thanghao phainai. Hi chwng aboni ideology chwng follow khaiye, chwng tini oro Purnojoi para, Khumpui GP under o khlaio bo, chini Kanchanpur sub divisional under o. Ro chwng first chini health camp chwng kick off kheha, chwng raisaha. Tini ro health camp pai khe chwng khaio thangphinai Dosmodi GP o. Aboni khe chwng 27 o khe chwng West Bandarima thangphinai, 28 o khe chwng East Bandarima thangphinai. Bodi khe chwng bo chini January ni je action plan ni motabik o chwng chini je health camp chwng krungbrwi GP o chwng mane chwng khenai. Aboni khe tini o chwng ro raisaha prothom chini health camp, jotono ang khakchangma ma tongo. Mamwi hinkhe chini youth rok kau ba ang ye chwng crowd khe chwng phaimani loge o chini doctor ro, chini doctor khroutham kao. I think this is the first time in Tripura, chwng simon jora o je government ni torof ding khe bo health department torof ding khe awareness le khe o. Are hinwi phano abo genuine awareness phano wngsukya na. Khe tini o je YTF ni je bo action lamo. Boro le chini loge o mkui ni doctor pho tongo. Ro chini cherairokni homeopathic doctor pho tongo. Aboni loge o chini MBBS doctor tongo. Khroutham kao doctor ro. Mamwi khe chwng sio, sudu matro MBBS doctor para o ha khele chini pa je chini sori o nangma le bole khipe maya. Aro pano chwng chungha, why not chwng mkui doctor no pho chwng MBBS ni loge o chwng attach khiye, aboni loge chwng cherairokni doctor, homeopathic no pho chwng MBBS loge o attach khiye chwng para o thang khe se, mane bibinno ruk juda juda tongmo ba. Khe chwng joto sio mkui msa jora khokchwi tong o. Khe rang kwrwi wngye chwng mkui doctor phunukmaya. Chini ro Purnojoi para o bai chini hospital 10ta PHC msa chal tong. Ron chio gari gura thik moti hongya, lama khachak khanang hongya. Aro panda o chwng para para ha ese tale chwng chini borok no chwng nangkhruhnai. Raja ni je twiphangma, raja ni je chungmungma no chwng abono suplung khe nai khe chwng nangkhruhmo se tongnai nangmo panda o se chwng YTF Kanchanpur o bo action lao. Khe tre keha khakchangma ang nang jotono samchungmo khe bo se chini loge o one of the most famous bloggers, he is very talented, very dynamic, he is very fresh, very smart. Bung chini loge o chwng very lucky that we are having you today with us here in Purnojoi Para. I'm really very much proud. I'm really very much excited that you are here with us today. I can say, I can express my word that you are here with us today. We have seen you many of your videos in YouTube, in Facebook, but today you are here with us. Oh my God, this is incredible. Thank you so much for being here with us. Khe bung one of the famous se joto je siya khorole bono follow khemayo. Chini Tripura o bung ta o North Tripura tongo. I think bini next plan khe bung most probably, I think Dolai, I think Narikal Bagan and all that, Coconut Island o bung thanai sasa khao. Aboni khe bung no tawa khakchangma yaphai bung chu khe bung phatar ni keha bini jaga khe, I think Bodoland, right? Assam ni Bodoland ni se bung, khe tini bung chini loge mai sui phai ro chini health camp no bung pho naithok ye, boni khe je initiative je YTF ro lamo, khakchang nukmon bo panda se bung pho ro chini loge o tini o tong sui ye, bung pho je maimo jora nangkhruh sui nai hiye bung saman panda o ang bono betha khakchango. Chung ta waha last kok ang joto proja rokno chini Tripura sarokno kchai chungmo le bo se chung politics no bisi wa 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 khe sro nini politics no thungya mani bisi khe chung brain no use khe mani mkha bo chung use khe no mkha bai bo brain no pal khe chung kruha jaga twi khe se chung jati no twi. Thank you, brother. Asne North east का जो फेमस यूट्यूबर हमारे साथ है आज यहाँ mega free health camp में। स्वागत है आपको हमारे त्रिपुरा की तरफ से। तो कैसा लगा त्रिपुरा में आके, खास करके नॉर्थ ईस्ट की त्रिपुरा में, यहाँ नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट में आके कैसा लगा? मैं पहले बार आया है नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट में। और ये तो बहुत रिच है ना, नेचुरल रिसोर्सेस है, है ना, पहाड़ है, सीनरीज, सब कुछ अवेलेबल है जंगल में, पहाड़ में, बहुत अच्छा है। लेकिन जो लाइफ, जो लोग यहाँ पे रहने वाला है, जो मतलब वो लोग living standard अभी भी 1980s, like maybe we can say 30, 25, 30 years back है अभी भी। प्रॉपर रास्ता नहीं है, है ना, रास्ता सही नहीं है, फिर बिजली भी नहीं है बहुत गांव में, है ना, होने से भी आता नहीं है, मे बी दिन में 1 घंटा 2 घंटा आता है, फिर मैक्सिमम तो आता नहीं है। फिर पानी, पीने का पानी बहुत तकलीफ है। और ये पहाड़ है, लोग पूरा दूर दूर से पैदल करके आना पड़ता है, यहाँ पे आने जाने का सुविधा नहीं है, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन, तो आने जाने में बहुत तकलीफ है। और बाज़ार में लोग आता है बाज़ार करने के लिए, और अपना शरीर में जो सामान है ना, जैसे चावल हो गया, सब्जी हो गया, पूरा मार्केट से अपना वापस पहाड़ गांव में लेके जाना पड़ता है। वो बहुत मतलब देखने से मतलब रोने का मन करता है वो लोग का जो तकलीफ को देख के। तो इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा नहीं है यहाँ पे, खास करके प्रॉपर रास्ता नहीं है, प्रॉपर ब्रिज है ना, पुल, प्रॉपर ब्रिज नहीं है। और मैक्सिमम मतलब गांव में पानी का बहुत प्रॉब्लम है। पानी, मैं खुद रह के आया है, मतलब मैं मतलब पता चल गया कि मतलब how difficult it is. तो खास करके, हाँ। तो आपकी तरफ से, हाँ। आप नॉर्थ ईस्ट के सबसे फेमस यूट्यूबर हो, तो बिप्लब देव की सरकार को आप एक यूट्यूबर होने के जरिए क्या मैसेज देना चाहते हैं? ये है, बहुत अच्छा है, especially North Tripura, we can expose as a tourism hub. अच्छा रोड बनेगा तो, अच्छा बिजली सप्लाई, अच्छा मोबाइल नेटवर्क देगा तो मतलब टूरिस्ट आने के लिए प्रॉब्लम नहीं होगा। और ये सुंदरता को देखने के लिए बहुत दूर दूर जगह से ना national, international tourist आके ये है, देख सकता है। और स्पेशली जाम्पुई हिल, ये हाईएस्ट पीक है नॉर्थ त्रिपुरा में और बहुत सुंदर जगह है। अगर हम रोड को अच्छा से डेवलप करेगा, mobile network tower और ये drinking water facilities अच्छा से देने से और बिजली ये अच्छा से देगा तो ऑटोमेटिक डेवलपमेंट हो जाएगा, कुछ करने का ज़रूरी नहीं होगा। और ये नॉर्थ त्रिपुरा बहुत अच्छा है, टूरिज्म हब बना सकता है त्रिपुरा में। Thank you. Rajniti le toya, rajniti o nong jate kok bo satna, arong pho nangkhru laimung mani chini o se jati no twi samayo, nangkhru laimung mani chini se chung thangsa ma no pho chung twi mayo kwbangma jaga o. Aro panda o tini o bo kau te klau khe saya mani, chini je nangkukma manwi no se chung biskango chung twina ma panda o chung bo se sauk thaio. Aro panda o joto no tabuk hai ang khakchang ya, ani bwkha bai khe nono joto khakchango. Bo program kaham kaham wngthu, Isor ni thwi pho ang waisukma sangsio, jotono khakchangha. Saja kaham se hinmaio, saja kaham jotono. Tini 22 tarik January 2022. Bo chwng prothom bo je mangnao naima doctor, chini bwsao hamya mano chwng nai man bo panda o chwng. Bo chwngmo le chwng tahas kaha chwng chwnglaimo. Brekhe chwng chini je raja, chini je bubagra, bini je chwngmo le nangkhru laimo mani bsingo se chwng jatino twi khuanai. Nangkhru laimo mani bsingo se chwng jatino thangha khenai. Hingma ma kautmano chwng nukye, mchiye, naimani bisingo se chwng bo mangnao naima chini sori no chwng ching salaio. Khe tinio ang puila o ang khakchangma yaphai muchungmo le bo se chini je bo Kanchanpur sub divisional ni chini Tripura Mothani president chini Bromnang Uma Shankar no ang betha khe khakchangma yaphaio. Mamwi singkhe bini pho yak bangma tong sio bo chini bo free health camp khe man thio. Aboni loge o ang khakchangma yaphai muchungmo khe chini Kanchanpur Block Committee ni YTF ni President Firoz no bungphoro yak msa ri sungye chwng bono suplung khemai. Chwng bono mai sanai brekhe te naithokma khe chwng bing han jaga o kheya khomano chwng brekhe khenai noma kauno bung twi samon kauno ang betha khe khakchangma tongo. Aboni bisingo ang tei keha khakchangma samchungmo khe chini chairman Khumphoi ni IB Lobarung Reang no ang tre khakchangma yaphai muchungmo khe tongming khe bung sauthaimo bung broi wngpho ro se chwng siya broi klamo hale ha twi maya broi pho ha twi maya hinye bung aro ang bono nukkhokmo bini sauthaimo no nukmo nang ang khaba khe tini o nang biskango ang bono khakchangma sao. Aboni loge bo ang khakchangma tei keha samchungmo khe chini SDMO, chini SDMO sir no ang betha khe khakchangma samchungmo khe tongming sing khe bung. Bo dima kau rok no bung ang samoni pore o bung betha khe khakchangma tongo. Boding khe chwng jati no chwng boding khe chwng public no chwng help khemai khe chini khe bo chwng pho betha khakchangma maio. Himoma kau ni bisingo tei keha ang khakchangma samchungmo khe chini je MYCC ni Dosda PHC ni chini Doctor Sanjit Chakma no bo ang betha khe khakchangma yaphai tongming sing khe bung keha talented, bung keha mai sanai, bung keha dynamic, bung doctor chwng joto sio. Aboni bisingo ang khakchangma kaham khe yaphai muchungmo khe Doctor Resma Reang, bung bo khe homeopathic ni sei, aboni loge o chini mkoi ni doctor chwng joto sio, sorkar free health camp le kheo, juge ni je jaga no kheo, ari MP phono bo se puila. Ro o chini MBBS bo tongo, ro chini chehara rok no nainima doctor bo tongo, ro chini mkui bo tongo. Bodi khe Tripura rajyo o khemale chwng se prothom, chwng se puila. Raja ni twiphang rok se, raja ni warrior rok se puila. Aro panda o ang bo chwng se puila khemoni.